Ifri Uzellagen, anda d-yella ugraw n la Soummam, akken yettwasemma, di 20 ɣuct 1956, anda nnejmaɛen imḍebbren n tegrawla n tmurt n Lezzayer. Imir, mačči yeḥma lḥal kan, yeḥma diɣenni ukerṭuc rrif akini, akken ad ɣ-id-awin l'indépendance. Kra n tlufa neɣ kra n wudmawen i ibeddlen deg umkan akini, am les statues i yettwaxedmen i yimḍebbren i d-iḥeḍren agraw n la Soummam.